Baru kayak jempol, tuh temen-temen. Malum bang. Lumayan kayak gini teman-teman. Oh teman-teman, rebungnya oman segede-gede gini baru mentik. Gue comot dari sana dah. Sekarang gue masih siangin dulu teman-teman. Bangun. Ibu-ibu, bapak-bapak, janda, perawan, sauk, sauk yang punya angetan ikan tembang, cuek, jangan lupa diangetin. Sauk, Bang Wawan, bangun Bang. Ampun. Alhamdulillah ketemu lagi teman-teman nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman ketemu lagi nih sama saya di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah nih teman-teman, rencananya nih kita mau apa? Mau sahur bareng ya, sambil mau asrukan ke kebun nih malam-malam teman-teman. Terusnya kita sambil ngebangunin buka puasa. Apa namanya? Sahur bareng teman-teman. Nah, kebetulan nih puasa kita udah di minggu terakhir ya. Iya. Udah dapat berapa hari kira-kira ini? 27 hari ya. 27. Berarti bentar lagi kita mau lebaran ya teman-teman. Oh, udah bersiap teman-teman gue noh. Jadi kita sahur di kebun ini Bang ya? Jadi kita mau sahur di kebun bareng-bareng noh sama teman-teman noh. Pada pengen ikut sahur bareng. Yuk, kita mau asrukan dulu. Kita nyari lauk. Tuh persiapannya. Udah siap tuh. Ganti kuda gue nih. Udah lama nggak dikeluarin nih kuda gue. Oh, kita hidupin dulu. Nah, itu dia. Ya, belok kiri. Udah. Udah. Alhamdulillah teman-teman. Nih gue udah nyampe lokasi tempat gua belusukan nih. Di sini kadang-kadang gue sering lewat sini nih. Kebetulan di sini nih gue lihat pohon bayu, pohon apa bambunya iyong banget. Sebenarnya kita mau nyari rebung kali ada di sono. Yuk teman-teman kita nyari. Iya. Buat kita sahur malam ini. Ini udah malam ke-27 teman-teman. Yuk teman-teman kita lanjut ke sono. Bebek nih malam-malam mana habis hujan lagi tuh. Ya tempatnya masih anu banget teman-teman tuh. Becek. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, yang bawa senter duluan biar kelihatan. Nah gitu. Oh, iya. Tempatnya masih rongkong banget teman-teman. Iya masih pohon bambu ya Bang ya. Pohon bambu pun ninjo tuh. Pokoknya kalau siang mau lihat sini iseng pokoknya. Yuk lanjut lagi. Bebek bawahnya liatin. Bebek ada ula, Pan. Bebek ada wakaduk tempat begini banget tuh. Ngeri. Ini pom bambunya gerowong banget Bang ya. Teman-teman, pom bambunya masih iyong banget tuh. Serem banget. Ini mau ngeri-ngeri sedikit nih kita. Buset, udah dipaculin sekarang mah. Iya Bang, udah leduk Bang. Aduh. Oh, pas mau ditanamin pun apa tahunnya rumahnya udah digarapin. Kayaknya udah digarap nih. Di mana Bang? Katanya banyak rebung kata Abang. Di sini nih. Wah iya ini mah ini bambu hitam Bang. Wah, senter pun bambu iong betul. Wow. Wah, ngeri ada gantungan doang. Wah. Permisi ah. Permisi ya. Banyak tuh bawahnya masih iong bet. Ipet banyak loh. Kebetulan teman-teman pohon bambu hitam nih. Atau kalau bambu hitam mah, apa namanya? Masih enak itu dimakan ya. Kalau bambu tali mah agak sepet-sepet dikit. Oh. Banyak lah. Rongkong banget bawahnya. Berarti kalau kagak ada di sini kita mau bahasa keliling lagi nih Bang. Hah? Ya kalau nggak ada di sini keliling lagi nih. Iya. Roman-romannya ada nih, tampang-tampangnya. Kalau begini mana nih romannya? Hah? Tuh, ada nongol. Baru kayak jempol, tuh, teman-teman. Bangun, Bang. Lumayan kayak gini teman-teman. Tuh. Kita kupas dulu dah. Minta bambu. Wah. Tuh, dapat lumayan. Tolong no, mental no, ambil. Bungkot doang dapat mental namanya. Nah, teman-teman, udah dapat nih lumayan. Kupas dulu. Kumpulin. Tuh bawa teman banyak, gua suruh bawa orang tuh. Tuh lagi tuh. Enggak, lu keras banget. Tuh bebas itu, nyari lagi. Itu banyak. Nih, teman ada tuh gede banget tuh, nyamuk. Nah, nih. Lagi nih. Udah biji dah. Tuh. Alhamdulillah teman-teman. Tadi gua udah dapet sono rebungnya ada banyak banget mah. Udah dapet plastik. Rebung bambu apa no? Pohon bambu gombong. Musik mantap itu mah. Bukan bambu hitam, bukan enak. Bukan. Iya. Kalau bambu tali dari tadi juga banyak. Oman kalau beda dia mah pahit. Mau pada nyengir makannya. Iya. Makanya gua nyari bambu hitam sama bambu gombong teman-teman. Nah di sono tuh kagak dapet gua bambu hitam. Di sini sekarang dapet nih. Kebetulan sih masih banyak banget tuh. Tuh masih pada nongkrong. Nah sekarang kita mau apa? Kita mau bangunin sahur sambil masak sekarang. Yuk teman-teman kita ke sana noh. Udah pada nungguin loh. Mana tadi bolehnya? Bolehnya alhamdulillah udah seplastik. Tuh. Terus gembolan lumayan lah. Lumayan ya. Iya, nyok. Karena kita kemana tempat yang enak nih. Itu buat nyari tenda dah, nyari tempat yang datar dah. Nyok, kita nyari lah sono. Kita tempat-tempat lagi nyari tempat yang enak. Oh, bebe lupa gembolan kita noh. Mujuk guneng deh. Nyok, ayo kita lanjut ah. Alhamdulillah teman-teman. No, tenda udah gue diriin tadi no bareng-bareng sama rombongan gue nih, teman-teman gue. Terus ya bawahnya udah gue gelarin daun tuh udah ada, udah netekin. Sekarang nih narik doang tiker noh, kita tarik keluar. Wah, teman-teman. Lu udah siap semua tuh, udah beres kita. Iya. Mantap itu, Bang. Narik dah. Nah, tarik. Nah, itu buat sarap di situ. Gua betot keluar. Oh, enak banget di sini dah. Di bulakan kita goleran. Wah, dah alat kita mana siapin sini? Mantap. Oh. Ayo tuh siap-siapin tuh. Nomor sini ya. Buka patu ribet banget patu gede bener dah. Oh, teman-teman. Rebungnya oman segede-gede gini baru mentik. Gue comot dari sana dah. Sekarang gue masih siangin dulu teman-teman. Baik-baik kalau nyangin kita teman-teman. Lugut mulu. Tuh gecol dah. Oh, itu tong nyangin tuh. Kita rarar dulu teman-teman. Cek gecel mulu. Wah, kayak gini lugu tuh banyak banget. Nah, kalau kena tangan mah gatel banget nih. Nah, lumayan dah, agak bersih juga tuh. Kita ambil nih yang bongkotnya tuh, yang putihnya. Kalau yang rada kesana dikit mah kagak enak, keras. Nah, emang ini bambu rebung apaan, Bang? Hah? Rebung apaan, Bang? Ini bambunya tadi bambu gombong kebetulan teman-teman. Tadi pertama tuh banyak banget bambu apa ya? Bambu tali. Kalau bambu tali apa beda, pahit minta ampun. Iya. Makanya gue nyari bambu hitam sama bambu gombong. Nah kebetulan banget dapet deh bambu gombong. Alhamdulillah dapet tuh rebungnya. Cakep bener. Tebul, Bang. Enggak boleh. Enggak boleh. Oke teman-teman, kanannya motongannya gue lama juga ya. Ntar aja dah kita lanjutin lagi teman-teman. Jadi asal udah bersih kita lanjut lagi. Lama masih banyak tuh ngirisin ya. Ntar asal udah bersih baru kita lanjut lagi ya. Oh teman-teman, kita buang airnya. Ini kebilas ini mah kudu berkali-kali teman-teman. Paling nggak gue 3 kali. Biar getahnya hilang. Oh, lumayan. Bang, kucurin lagi bang. Op, bang. Kita kucek lagi teman-teman. Wah, udah bersih banget putih. Tapi masih banyak getahnya, masih lendir nih. Udah, nah, botol. Kita buang lagi airnya. Lagi bang, kucurin lagi bang, dikit lagi. Oke, sip. Kita kucek-kucek lagi. Nah. Teman-teman, sekarang gue mau ngerebus airnya dulu nih. Tuh, buat ngerebus rebungnya, hilangin pahitnya teman-teman. Kita masak dulu, habis masak kita ngebangunin sahur. Kita selat dulu kompornya. Wah, hidup alhamdulillah dah. Ada airnya. Banyak banget rebungnya, kebetulan loh. Banyak banget kenaik gua sekarang udah. Mantan. Kenceng, mau masak air. Air. Ngopi. Jangan lupa kita garamin dulu, ngilangin pahit. Banyak betul. Ubak-ubak teman-teman. Teman-teman, airnya udah ngegelotok-gelotok. Sekarang gue mau ceburin dulu nih rebungnya ya. Kita rebus dulu. Ini emang kudu 2 kali rebus emang. Kalau kita langsung emang busut deh, lokek. Pokoknya dimakan agak enak. Apalagi rebung dadakan begini, seger banget, masih getahnya masih banyak banget. Oh, ada ngeliatin kata gue cowok-cowok, gue cowok-cowoknya. Teman-teman, sambil nunggu matang tuh gua ngegodok rebungnya. Sekarang gua mau nyiapin bumbunya dulu. Gua mau ngulek. Tuh di sini ya tuh. Ada kunyitnya. Ada bawang putih, bawang merah, cabai merah, cabai setan. Yuk kita ulek dulu ya. Lumayan agak keras nih. Wah, keras banget. Sampai gujeng. Wah, teman-teman, nih. Nih gua godok dulu biar ngilangin rasa pahitnya. Ini kalau kagak digodok dulu busuk lah kapiran. Pahit banget tuh, teman-teman. Nah, apa namanya? Getahnya pada keluar tuh. Di airnya udah kuning tuh, agak kuning tuh. Ini getah-getahnya udah keluar semua. Cobain dulu dah biar Lumayan. Masih pahit. Belum tanak banget, teman-teman. Bagian dah ditanak dulu, tutupin lagi dah. Lanjut lagi mau ngulek bumbu nih. Belum halus. Teman-teman, sekarang gua mau kucurin minyaknya dulu. Gua mau goreng bumbunya dulu, teman-teman. Nah, secukupnya aja, jangan banyak-banyak. Lu banyak-banyak mah kebanjiran, olok ongkoh mahal sekarang mah minyak. Mau lebaran mahal. Ah, kita nungguin ngegerengseng dulu, teman-teman. Biar kita ceburin minyaknya. Bumbunya sampai medok bener tuh. Teman-teman, gua mau nyeburin bumbunya. Udah matang tuh minyaknya. Udah ngegulok-gulok. Wah, kena pautan. Oh, udah ngegerengseng dah. Wah, udah wangi bener tuh. Oh, coba itu. Kita nunggu sampai matang dulu aja wangi. Air, deket-deketin air. Mana air? Buset deh, keringet hidung gua. Wah, ya air nih, buat buat goncang-goncangin. Ya, iya gitu, gua ubah. Ntar dulu, nunggu matang dulu. Oh. Wanginya udah santer banget, teman-teman. Ubek-ubek. Nah, ntar kalau udah matang nih, udah agak kuning, kita ceburin air tuh. Kasih airnya dulu, teman-teman. Oh, buset deh, udah ngejeos. Tambahin lagi dikit lagi. Buset deh, gua yang masak, gua batuk. Wah, kelewat. Ya, secukupnya aja. Aja buket bener. Ada. Bukan main dia, ah. Tangannya udah harum bener. Nah, santannya gimana? Santannya. Oh, santannya. Pisau gua mah tadi kecil. Ah, coba bawa kosongin aja pakai golok. Nih. Aja ngagulak-gulak dulu, baru kita ceburin santannya. Jangan lupa kita kasih bumbu dulu nih. Mana tadi bumbu gua? Kita kasih gula putihnya. Oh, secukupnya aja gula putih. Gula putih. Wah, itu nah, itu kasih tuh ya, betul. Gua bawa kemari. Gimana? Ini nih udah buka deh. Kasih royco-nya. Penyedap rasanya jangan lupa. Ini. Nah, itu dia. Sasa. Kita pelukin lagi. Nah, agak muluk-muluk. Gumpal udah kali ini mah. Oh, teman-teman. Udah gua cebur-ceburin semua tadi. Santannya udah gua ceburin tuh. Bumbunya udah gua ceburin semua. Sekarang nih, rebungnya dulu kita ungsepin. Kebetulan teman-teman, gua lagi ada di Bulakan nih. Ya, ini tepatnya di lapangan bola ini tuh. Gua pas banget di belakang gua gawangan itu. Mana lapangan udah balak banget ini. Lah rumputnya sampai sepinggang. Lihat tuh segono. Di sini doang nih segeluak kagak ada rumputnya. Makanya gua sini jadi enak nih. Alhamdulillah teman-teman udah matang. Sekarang gua mau angkat dulu. Nah, gua bikin menu ada satu lagi teman-teman. Lauknya ada dua sekarang. Teman-teman, nih sekarang gua bikin menu satu lagi. Ikan asin nih. Ini ikan apa tahu namanya, ikan perek apa ikan apa. Pokoknya mah ikan belah-belah nih. Tuh. Tipis-tipis banget, mana bening. Gua mau pasak sambal. Nah, gua siapin dulu bumbunya. Biasa cabe, bawang biasa tuh. Taruhin cabe medi taruhin. 2 biji mah. Wah, tomat banyak bener dah. Wah, udah matang tuh. Apinya kegedean. Wah, sudah. Ceburin gula putihnya teman-teman. Wah, ada gula putihnya. Kita kasih garamnya teman-teman, jangan lupa. Secukupnya aja, jangan banyak-banyak. Tuh, garamnya. Kita kasih penyedap, di mana tadi penyedapnya? Jangan lupa penyedapnya. Kita pultugin. Ya, secukupnya. Kita ubek-ubek dah. Apinya kurang gede. Tuh, teman-teman, udah ngegrotok-grotok. Sekarang kita ceburin ikannya. Ikan perek. Wah, banyak banget ini udah. Kita ubek-ubek. Sampai kagak muat rumahnya. Pada malang melintang begini, ribet banget. Alhamdulillah teman-teman, udah matang. Sekarang kita angkat. Wanginya udah menggoda banget tuh, ngebul betul ngelun. Nih menu apa namanya? Menu sahur teman-teman. Nih sekarang kita kebetulan udah puasa, udah mau 27 ya. Bentar lagi kalau lebaran baru tarik lagi. Ramadan udah meninggalkan kita lagi nih. Terus teman-teman jadi sedih nih. Oh. Sampai medok banget ikannya. Nih teman-teman, kita mau siap-siap mau sahur. Ini lauknya kita atur-atur dulu ya teman-teman. Oh, ini rebungnya kita guyur di atasnya. Iya. Oh. Balik lagi. Balik lagi. Lagi. Pakai kuburan. Guyur kembang ya? Air kembang, mandi kembang, guyur kembang. Wah, parah nih. Ikannya kita atur-atur. Rame dah. Banyak bener dah tuh. Kurang, ini mah kurang. Udah teman-teman, nih kita udah siap, nasinya udah panjang banget kayak kuburan. Oke, ya teman-teman, Ya. Sebelum kita sebelum kita sahur, kita berdoa dulu. Ayo teman-teman, kita berdoa. Niat, Doa dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akbar. Ayo dah, kita sahur. Oh, itu sama Yuk gorengan. teman-teman sini, kita sahur bareng-bareng. Nih kebetulan sahurnya di Bulakan teman-teman. Di alam terbuka tuh, emang gentengnya kagak ada. Cobain dah tuh. Busuk dia teman-teman. Nih, rebungnya. Santanin. Enak banget. Hasil alam. Ambilnya malam-malam. Penuh perjuangan, 2 tempat. Baru dapat yang satu mah rebungnya pada melepes. Alamnya timun, bunder banget pakai koyo. Ikan jablay. Ikan perek jablay kan? Teman-teman, gimana rasanya? Mantap. Mantap. Mantap, mantap. Sedepet ya bumbunya ya. Wah. Ini kebetulan teman-teman, bumbunya ya, nyerep banget rebungnya. Pedesnya ada, asinnya ada, gurihnya ada nih. Emang tadi dicampur santan juga, teman-teman. Wah, jadi pas banget rasanya dah. Teman saya yang mater. Ikan jablay ya. Bebek ketulangan makan ikan jablay. Wah. Kok enak kok. Kok masih minum? Sambelnya mantap sekali. Sampai pedes. Ikannya enak banget. Gurih. Cabai rebung. Sambel. Tuh. Terus lama-lama ya. Cabenya cuma segede-gede banget, masih beruntungan. Kayak kandang bebek. Bersih. Pak Haji gila buka suapan no. Kayak anu kayak sekup pasir. Pak Haji, Pak Haji Agus no. Suapan luar biasa. Kan kalau masakan kagak enak nggak bakal habis kayak gini nih. Buatan koki kebon. Mantap, mantap, mantap. Kenyang. Udah kenyang ya? Habisin sayang tuh, dikit lagi tuh, ujung deh. Oh, bajir tuh. Nasi apa sih kayak kuburan Cina. Kandas. Habis ya, masih ngunggul begitu. Wah, ikan masih ketinggalan tuh lagi nih. Tuh. Oh. Alhamdulillah ya. Nih kita sahur kita kali ini, sahur kita di alam ya. Alhamdulillah di Bulakan ya, di lapangan bola. Sayur apa? Rebung tadi, alhamdulillah banget dah. Sama ikan asin. Oke. Nasi juga habis, gua tutup aja dah kegiatan gua kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan satu lagi ya teman-teman, jangan lupa di share yuk teman-teman. Nontonnya jangan lupa, jangan disikap-sikap, jangan dicepetin ya teman-teman. Oke, gua tutup aja dah. Gua tutup dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah kawan-kawan.